Салам алейкум, сыйлы телекаравшылар! Эфирде Карашай-Шеркеш оькимет телекомпаниясынынъ ногай боьлиги. Студияда Асан Найманов, беремиз сонъгы хабарлар. Карашай-Шеркеш Республикасынынъ правительствосы «Россия» деп аталган халклар ара выставкага аьзирленеди. Умаралиев атлы оькиметлик университетинде 2 куьннинъ бойында «Халклардынъ эм динлердинъ оьрлениви: Карашай-Шеркеш Республикасы янъы шакырувлардынъ шартларында» деген озды. Республикалык ямагатшылык палатасында аталардынъ кенъеси оьтти. Карашай-Шеркеш Республикасынынъ правительствосында экономикалык оьрленив министерствосынынъ басшысы Артур Езау Москвада «Россия» деп аталган халклар ара выставкада катнасаяк элшилер мен йолыгыс озгарды. Айтылган спортшылар, саният аьрекетшилери, бизим юрттынъ тысында атларын сый ман айттырган аьдемлер республикамыздынъ аьр яктан коьрсетееклер. Тувган еримиздинъ ярасыклы ерлери, ийги аьдетлери, бизим миллетлердинъ маданияты карагыс айынынъ 8-инде кенъ билдирилеек. Болаяк уьйкен амалламада аьр регион оьзининъ етимислерин коьрсетеек. Авыл хозяйствода оьзлерин ийги яктан белгилеген предприятиелер де Москвага бараяклар. Олардынъ ишинде Керуьв Кавказда атын айттырган «Хисунов» деп аталган компания эм тагы да уьш предприятие болады. Олар бизим республиканынъ экономикасын оьрлендируьвге уьйкен косымларын этедилер. Коьрсетуьвге колбас толтырмалар, бал, шай эм бизим сувлар салынаяклар. Авыл хозяйство министерстводынъ басшысынынъ орынбасары Джамбулат Леховтынъ айтувына коьре, бизим хозяйстволардынъ мындай кенъ яйылган амалламаларда катнасувлары оларга республикадынъ тысына шыкпага, эткен затларын туьрли якларга йибермеге амал береди. Келеек язлыкта Керуьв Кавказ оькиметлик академиядынъ негизинде Россиядынъ баьтири, аьскерши лётчик Канамат Баташевтинъ атын юргискен биринши аьскершилерди аьзирлев орталыгы ашылаяк, деп белгиледи оьзининъ официаллык сайтында Карашай-Шеркеш Республикасынынъ басшысы Рашид Темрезов. Бу ойды былтыр Сергей Шойгу оьзи демевлеген, деп билдиреди юртымыздынъ басшысы. Эндиги болса, студентлер оьз кеспилери мен биргесине оьз эрклери мен аьскершилик кесписин де алмага болаяклар эм диплом ман бирге аьскершилик билетти де алгандай амаллары бар. Бу йылдынъ казан айынынъ 17-18 куьнлеринде республикамыздынъ Карачаевск каласында аьрекетлейтаган Умаралиев атлы оькиметлик университетинде «Халклардынъ эм динлердинъ оьрлениви: Карашай-Шеркеш Республикасы янъы шакырувлардынъ шартларында» деп аталган тоьгерек стол озды. Онынъ барысы акында толысынша алдыдагы репортажда. Тоьгерек столдынъ куллыгында оькиметлик власть органларынынъ куллыкшылары, миллет ямагатшылык организацияларынынъ етекшилери, дин аьрекетшилери, кыралымыздынъ алдыршы йогары окув отанларынынъ элшилери, право саклав органларынынъ куллыкшылары, Карашай-Шеркеш Республикасынынъ басшысынынъ эм правительствосынынъ администрациясынынъ етекшисининъ биринши орынбасары Марат Хубиев, республикамыздынъ миллетлер ислери, коьлемлик коммуникациялар эм баспа министрининъ борышларын толтырувшы Мурат Есенеев, Москва каласыннан ислам маданиятын, илмисин эм билимлендируьвин демевлев фондынынъ саваплык программаларын таралтув бойынша маслагатшысы Алексей Петров, Москва каласыннан Керуьв Кавказ мусылманларын йоракластырувшы орталыгынынъ элшиси Шафик Пшихачев эм тагы да коьп оьзгелер катнастылар. Для такого макрорегиона, как Северный Кавказ, и для нашей Карачаево-Черкесской Республики актуален. Соьлеги замандагы шакырувлар ман байланыслы мындай тоьгерек столларды озгаруьвдынъ маьнелиги Керуьв Кавказ эм бизим Карашай-Шеркеш Республикасы уьшин айлакта маьнели. Сол сорав тек тийисли аьскершилик операциясы ман тувыл, дуныялык тенденциялар ман да тар байланыслы болады. Аз санлы халклардынъ оьзиншеликлери де козгалады. Суьйткенде ишки этникалык эм этникалар ара айкасувлар арасындагы ислерди илми сообществосы да, власть органлары да, экспертлик сообществосы да тергемеге кереклер. Йыйыннынъ катнасувшылары этноконфессиялык кавыфсызлык эм Карашай-Шеркеш Республикасынынъ халкларынынъ маданиятын эм тилин оьрлендируьв соравларын тергедилер эм аьзирлеген куллыкларында соравларды шешуьвдинъ дурыс йолларын да белгиледилер. Кыскасынан айтсак, тоьгерек столда этникалар эм конфессиялар ара айкасувларды беркитуьвдинъ, Россия Федерациясынынъ, Керуьв Кавказдынъ эм Карашай-Шеркеш Республикасынынъ юртларында тюгисуьвлерди болдыртпа бойынша зулып пан боьлистилер. Суьйтип, йыйыннынъ биринши сессиясында Россияда этноконфессиялык кавыфсызлык акында аьзирлеген куллыгы ман тарих илмилерининъ кандидаты, РАН-нынъ этнополитикалык тергевлер орталыгынынъ тамада илми куллыкшысы Ахмет Ярлыкапов, профессор Рустам Бегеулов эм баскалар илми тергевлери мен боьлистилер. Я считаю, очень правильно то, что мы Биз буьгуьн экспертлердинъ, ямагатшылык организациялардынъ басшыларын соьлеги яшавымыздынъ айлак та маьнели соравлары бойынша ойларын тынъламага шакырганмыз. Тавсолтан Аубекировичке эм сосы тоьгерек столды уйгынлаганлардынъ баьрисине де уьйкен разылыгымды билдиремен. Эм бу йыйында коьп маьнели ойларды эситермиз деп сенемен. Мы отсюда вынесем какой-то полезный результат. Йыйыннынъ экинши кесеги Керуьв Кавказда этноконфессиялык айкасувларды теренлестируьв эм туьгисуьвлерди болдыртпав бойынша темага багысланган эди. Тергевге шыгарылган соравлар бойынша оьз куллыклары ман Карашай-Шеркеш, Кабарты-Балкар, Шешен республикаларыннан, Ставрополь каласыннан аьлимлер боьлистилер. Сол соравлардынъ боьтен де соьлеги заманда уьйкен эс эттируьвлери акында аьлим Ахмет Ярлыкапов айтты. Йыйыннынъ барысында белгили аьлим Ахмет Ярлыкаповты «Ногай давысы» республикалык газетасынынъ сый грамотасы ман Мадина Межиева савгалады. Соьлеги заманлар кыйын болып тур. Бизим оькиметке де коьп куьш салынады. Бизди бираз экинши, уьшинши, доьртинши сырага тайдырмага. Сонынъ уьшин бизде оькиметимиз эм коьп халк болганына, эм коьп динлер болганына мында со яктан да коьп куллыклар этиледи бизге карсы. Сонынъ уьшин биз со дуныяда болаяткан затларды кайтип, сондай эм дин яктан да, эм миллет яктан да затлар кулланатаганын, сонынъ билип, тергеп, ашыктан коьрсетип, сондай аьрекетти де юритемиз, Аллага шуькир. Мине, буьгуьн сосы болаяткан тоьгерек сыпырада мен де оьзимди соьйледим. Сосы бизим неде, Израиль мен Палестинадынъ арасында болаяткан затлардынъ акында айттым. Эм сол болаяткан затлардан бизим оькиметке кайдай, кайтип соннан шыгатаган затларды, бизге зарар болмасын деп кайтип кулланаягын, сонынъ да акында соьйледим. Боьтен де мине, неге десе, сосындай согыс болатаган ерде кулланган методлар, олар бизде де сонъ кулланады. Сол затлар бизде болмасын деп, сонынъ уьшин биз сондай затларды ойласып, кайтип бизде куллык юритилмесин деп, соны да мине буьгуьн бизим коллегалар мынан соьйлесип, яхшы пикирлестик не болса да. Меним ойымша, бизге мине бизим оьзимиздинъ юритеяткан куллыкларымызды боьтен де берк юритпеге керек деп ойлайман мен. Неге десе, бир исти коьрмей, бир затты этпей калдырсак, ол оннан сонъ уьйкен маьселе болып шыгады. Неге десе, мине бизим халклар ара политикасы. Оны да юритпеге керек бек аьруьв кепте, эш бирев де бир кемлик коьрмесин деп, халклар, аье, халклар бир болсын, тыпак болсын. Сол куьн тоьгерек столдынъ уьйкен маьнелигин белгили ямагатшылык аьрекетшиси, язувшы, республикалык ногай оькиметлик драма театрынынъ басшысы Валерий Казаков та айырым белгилеп озды. Буьгуьн коьп аьдемлер келди ян-яктан. Ана, не, бек аьруьв болып ятыр. Мына жыйында аьр бир миллет, аьр бир халк мына соьлеги дуныяда болатаган коьресин деп, кайдай затлар болатаганын. Сосындай заманда аьр бир халк оьзининъ басын кайтип саклаяктыгын соны ойланады. Кырал, аьр бир кырал кайтип саклаяктыгын соьйтип ойланады. Кыралга. Биз де, ногайлар, Россия кыралында яшаганнан себеп, ян-янымызда талаяк болып шалысады ян-яктан. Сонынъ арасында да, мине, соьле Израиль мен Палестинанынъ арасында да бир кыйынлык шыгып тур. Ана якта Украинада да СВО деп, онда да не бар. Сонынъ себепли аьр бир миллет, аьр бир халк кайтип сосы неден шыкпага керектин, сонынъ маьнесин, сосын кайтип неден деп, сосы яктынъ каьрин ойланадылар. Сол себептен жыйылганлар. Жыйылганлар экспертлер, аьлимлер, билетаган аьдемлер. Олар да сол оьзлерининъ ойларын айтады. Биз де ше сол оьзимиздинъ Россияда, мына дуныяда шашырап яшаган ногайлардынъ да, бизим де проблемаларымыз бар оьзимиздинъ. Бизим проблемамыз, сол Россиядынъ проблемасы кайдай болса, сол проблема бизде. Биз, ногайда соьз бар, ким арбасына минсенъ, сонынъ йырла деп. А бизде Россия оьзимиздинъ ата-бабаларымыздан келген кыралымыз, бизим ватанымыз. Соннан себепли биз де ойланамыз, оьзимиздинъ аьдетимизди, йолымызды, тилимизди йойтпай, мына Россиядынъ ишинде яшайтаган халклар ман бирлесип, сол русский мир дейтаганнынъ ишинде юрип, алдын биз евразийский халкпыз да, оьзимиз ногайлар евразийский халкпыз биз. Сонда евразийская культура, мына культура, мына русского мира культура. Сонынъ ишинде биз ногайлар болганнан себеп, яшаганнан себеп, сонда мында катнасып, сонынъ ишинде оьзимизди миллетке сайдырып, эм де уьйкен кыралдынъ адамлары экенимизди, уьйкен кыралдынъ адамлары экенимизди билдирип яшагандай. Мынав биз Россияда оьгей балалары тувылмыз, биз Россиядынъ оьзегимиз. Тоьгерек столдынъ уьшинши кесегинде онынъ катнасувшылары аз санлы халклардынъ маданиятын эм тилин оьрлендируьв бойынша соравларды кенъ тергедилер эм ызында тийисли резолюцияды да алдылар. Асан Найманов, Олег Малхожев, «Сонъгы хабарлар». Тийисли аскершилик операция басланган биринши куьннен алып, Дагестан Республикасынынъ Ногай районынынъ Терекли-Мектеб авылынынъ яшавшысы Ибрагим Нургишиев аскершилик ислер озатаган ерде болган. Аьлиги заманда аскерши уьйине кайткан. СВО-да коьрсеткен эрлиги уьшин Ибрагим «Аскершилик сый уьшин» медалининъ иеси болады. Янъыларда Ибрагим Нургишиев «Йигитлик уьшин» медальды да алган. Онъганнынъ окы ийгилиги бир келеди дегенше, янъыларда онынъ аьелинде тагы да бир яхшылык болды. Ол яс аьелде кыз тувды. КЧР бойынша МВД-сынынъ куллыкшылары федераллык регионлык кавыпсызлык управлениесининъ аьрекетшилери мен бирге озгарган оперативлик излев амалламаларынынъ тамамында аьзирленетаган терроршылык акында эки ялган билдируьвлерди яйганлары белгиленгенлер. Суьйтип, казан айдынъ 6-ншы куьнинде мессенджерлердинъ бирисиннен Черкесск кала мектебин йоклавшыларга кавыпсызлык аьзирленетаганы акында ялган билдируьв йиберилген. Оннан алдын, 15-нши сартамбызда, баска мессенджерлердинъ регионлык каналында эмлев учреждениесинде кавыплылыкты эндируьвши зат бар акында ялган билдируьв шыккан. Полиция куллыкшылары болса баска службалар ман бирге сосы билдируьвлерди тергегенлер эм олардынъ дурыслыклары беркитилмегенлер. Оперативниклер болса ялган билдируьвлерди йогарыда айтылган билимлендируьв отанынынъ аьвелги окувшысы, 14 ясындагы яс аьдем язганын ашыклаганлар. Экинши ялган билдируьвлерге оьзининъ йолдасын да тарткан ол. Сол фактлар бойынша уголовлык ислер козгалганлар эм балалардынъ ата-аналары ман полиция куллыкшылары профилактикалык кенъеслерди де озгарганлар. Бу йылдынъ казан айынынъ 16-сыннан алып 22-нши куьнине дейим Карашай-Шеркеш Республикасынынъ юртында «Коьшируьвши» деп аталган оперативлик профилактикалык амаллама озгарылган. Толысынша алдыда репортажда. Тергев амалламаларын коьретаган коьплеген автобус айдавшылары сосындай тергевлер керек тувыл деп ойлайдылар. Аман да биз сол соравга баска ягыннан карайык. Буьгуьнлерде аьдемлерди коьшируьвшилердинъ арасында сол затка ызын беруьвши маглуматлары болмаган эсирик яде наркотик затларын ишкен айдавшылар да боладылар. Олар йолда юруьв йорыкларын бузув аркалы аьдемлерди эски автокоьликлер мен коьширедилер. Оькинишке, сондайларды таксистлер арасында да распага болады. Маршрутлы таксидинъ айдавшысы энъ алды ман аьдемлердинъ яшав савлыклары уьшин яваплылыкты юргистеди. За нарушения, которые несут в себе угрозу, да? Пассажирлердинъ яшавына кавыплылыкты эндиретаган бузувлар уьшин административлик яваплылыкка тартпага болады. Сол себепли профилактикалык амалламаларын озгарамыз. Оькиметлик коьз салув акында 248-нши номерли федераллык законы бойынша профилактикалык амалламалар йолыгысып, анълатувлар озгарамыз. По 248-му федеральному закону о госконтроле у нас предусматриваются профилактические мероприятия, профвизиты, выдача предостережений. Коьз салув ведомстволардынъ бас борышы шуьшине йолыктырув тувыл, профилактика, аьдемлерге саклыкты тутувды, йол баьле казаларын болдыртпав акында туьсиндирип айтув, автотранспорт амалларынынъ айдавшылары ман, предприятиелердинъ етекшилери мен, йолыгысып, анълатув куллыкларды юргистуьв болады. Коьбисинше биз автотранспорттынъ техникалык аьлине, айдавга ызын беретаган шаатламасына, кавыпсызлык маглуматына, диагностикалык картага эс беремиз. Сосындай профилактикалык амалламалардынъ маьнелиги сол, янъы машиналар бек аз, эскилерге карав берип турмага керек дайым да. Машинлерин аьдуьвли карамайтаганлар да аз тувыллар. В основном вот есть технические неисправности. Резина разная. Данные профилактические мероприятия важны в связи с тем, что новых машин мало, а за старыми машинами надо ухаживать, смотреть. Бир кесек айдавшылар профилактика амалламаларын макул коьредилер. Аьдемлерди коьшируьв мен каьрлейтаган айдавшылар тек оьзлерининъ яшавлары уьшин тувыл, оларга сеним эткен онлаган аьдемлер уьшин де яваплылар. У водителя всё должно быть, все документации, страховка пассажиров. Айдавшыда пассажирлерди кавыпсызландырув, маршрутлы картасы, коьлик кавыпсызлыгы акында баьри де маглуматлары болмага тийислилер. Если кому-то плохо стало, наверняка и аптечка должна быть. И плохо стало, а табличка, это, есть медицинские эти, но там препаратов нет вот сейчас. Айдавшылардынъ беркиткенлеринше, коьлик аптечкасында аьдемнинъ савлыгы осалланганда кереккен затлар йок демеге болаяк. Сонынъ уьшин керегинше сатып алмага керек боладылар. Мындай профилактикалык тергев амалламалары сол затларды эске алып, маглуматлардынъ толылыгын, коьликтинъ техникалык аьлин ойландырмага амал береди. Асан Найманов, Артур Мыксы, Виктория Карпенко, «Сонъгы хабарлар». Рафик Валитович Кадырбулатов Аштархан областининъ Пойменный поселогыннан. МВД-дынъ ишки ислер аьскерининъ «Росич» деп аталган айырым туспарлы отрядында кызметин кылган. Сол аьскершилик куьптинъ санында Шешен еринде Бамуттынъ туьбиндеги Лысая гора деген ерде аьскершилик операцияда катнасып, йигитликти коьрсеткен. Каты согысларда ногай ясымыз 12 кыянатшыды тайдырып, оьзи де авыр яраланган. Яв болса, оны есирге алаятырган заманда граната ман уьш кыянатшыды оьлтирип, оьзи де йигитлерше ян берген. 1996 йылда Рафик Кадырбулатовка Россия Федерациясынынъ Президентининъ алган указы ман «Россиядынъ баьтири» деген ат берилген. Туьнегуьнлерде болса, баьтир ясымызга Дагестан Республикасынынъ Ногай районынынъ орталыгы Терекли-Мектеб авылында эстелик аштылар. Амалламанынъ куллыгында Ногай районынынъ басшысы Джамалудин Эсиргепов, Аштархан областининъ «Эдиген» ногай маданият орталыгынынъ элшилиги эм басшылыгы Ильдар Альмухамбетов, область элшилиги ортакшылык эттилер. Туьнегуьнлерде бизим республикамызда эм онынъ тысында айтувлы ногай алим эм язувшы, тарих илмилердинъ докторы Рамазан Керейтовтынъ 80 йыллык мерекеси кенъ белгиленди. Рамазан Керейтовты тек бизим кыралда тувыл, дуныядынъ туьрли якларында да ийги таныйдылар. Онынъ эстелигин сыйлайдылар. Туьркияде эм Германияда яшайтаган ногайлардынъ аты ман ногай дернеклердинъ басшылары Омер Актюрк эм Фатих Болат Рамазан агамызды эскере келип, бизге разылык соьзлерин йибергенлер. Оьрметли бизим ногай халкымыз, Кобанда, Русияда яшайтаган ногайларымыз. Сизге Алманиядан, Франкфурт каласыннан, шахарыннан уьйкен салам. Буьгуьн сизлер Кобанда, Кобан бойында, Ногай элинде йыйналып, оьрметли уьйкенимиз Рамазан Керейтовтынъ эстелигини бересинъиз, эстелигини ясайсынъыз. Сонынъ уьшин сизге уьйкен разылыгымды билдиремен, сав болынъыз. Рамазан Керейтов агамыз эм меним уьшин, эм Германияда яшайтаган ногайлар уьшин, эм де бу дуныяда яшайтаган баьри савлай ногай уьшин коьп, коьп йигит, коьп, коьп акыллы, коьп, коьп оьнемли бир билим адамы эди. Рамазан Керейтов агамыз та яс заманыннан алып, оьмирининъ сонъына кадар ногайлар уьшин юрди, ногайлар уьшин шалышты, ногайлар уьшин куллык этти. Ол бизге бираз анълаткан эди, Германияда болган заманда, Сабантойга келген заманда бизди тоьгерегине йыйнап, оьзининъ куллыклары акында бизге бираз-бираз хабарлар берген эди. эди. Туьркиеде болган баьри ногайлар атына сизди селамлайман. Рамазан Керейтов, буьгуьн агамыз уьшин ясалган бир програм бар. Хайырлы саьатке, хайырлы куьнге, иншалла. Рамазан Керейтов ногайлардынъ тарихини, медениетини эм аьдетлерини оьстирмек уьшин, эситтирмек уьшин коьп куллыклар ишледи. Биз оьзимиз де шаит болдык. Русияда тувыл, дуныядынъ бар еринде бизим ногайларымыздынъ атын эситтирди. 3 йыл алдыда биз де Анкара калада ясаганымыз ногай футбол турнирине Рамазан Керейтовтынъ атыны берип, соны мине Туьркиеде болган баска халкларга да бизим булай уьйкен билим адамларымыз, уьйкен аьдемлеримиз бар деп коьрсеттик. Оны аьр дайым да сайгы ман, рахмет пен анаякпыз. Оны ман бирге савлай дуныядан коьшип кеткен баьри ногайларга рахмет тилеймен. Артында калган аьелине, Энвер агамызга, Азнавур кардешимизге, ювыкларына эм баьри ногайларга да Хак Таала ийгилик, яхшылык эм савлык берсин. Карашай-Шеркеш Республикадынъ Ямагатшылык палатасында балалардынъ праволарын саклав бойынша аьрекетшидинъ баславы ман ювыкланган аталардынъ кенъесининъ йыйыны озды. Толы хабар алдыдагы коьрсетуьвде. Аталардынъ кенъесининъ бас маьнеси оьсип келеятырган яс-явкады ийги кепте тербиялав болады деп белгилейдилер онынъ катнасувшылары. Йыйылганларга хошлав соьзлерин республикадынъ Ямагатшылык палатасынынъ басшысы Елена Лешова айтты. Оьзининъ соьзинде ол яс-явкады тербиялавда аталардынъ кайдай бийик орынлары болганын белгиледи эм бу советке аьр яктан да ярдам этуьв кереги акында айтты. Мы очень рады, что они выбирают именно нашу площадку, именно здесь проводят свои заседания. Это говорит о том, что не просто им нужен зал, а это значит, они хотят получить тот заряд, ту бодрость, ту ауру, которая есть в Общественной палате. И, в принципе, мы с вами делаем одно дело. Я просто вижу все знакомые лица тех людей, которые тесно взаимодействуют с Общественной палатой. Аталардынъ кенъесинде бас орында ясларды патриотлык ягыннан тербиялав турады деп беркитилди. Амалламада дин аьрекетшилери де катнастылар. Олар яс аьдемлерди аьдет-намыс ягыннан тербиялавга уьйкен эс берилмеге кереги акында айттылар. Балаларды коршалав элшиси Мария Алакаева аталардынъ кенъеси кайдай уьйкен куллыкты этетаганы акында айтты. Папы, они как мужчины, как глава семьи, видят те моменты, которые не видим, допустим, мы упускаем. Это может быть где-то открытый люк, это может быть где-то не установлен пешеходный переход там, где он должен быть, там, где он необходим. Плюс для меня лично и для аппарата уполномоченного это всегда помощь и поддержка в наших мониторингах. Ежегодно проводятся мониторинги питания детей в школах, кроме того, безопасности детей в школах и оснащения медицинских кабинетов. Буьгуьнги куьнде бизде районларда аьрекетлейтаган аталардынъ кенъесининъ куллыкларын янландырув керек деген ой айтылды. Ол заманда алдымызга салынган борышларды да толтырмага енъил болаяк. В перспективе, в принципе, это создание совета отцов местных отделений, то есть, скажем так, районные. У нас есть, в принципе, районные, но недостаточно активно они как бы действуют, поэтому будем вот стараться в этом направлении работать. Но опять-таки продолжение той работы, которая начата, это то, что касается и безопасности детей, это то, что касается соблюдения их прав тоже, детей. Йыйыннынъ сонъында аталардынъ куьнине багысланган «Меним атам энъ ийги» деп аталган суьвретлер сынасувдынъ тамамлары белгилендилер. 281 дурбаттынъ ишиннен энъ ийги болып алтысы айырылды. Енъуьвшилерди баалы савгалар ман белгиледилер. Фарида Сидахметова, Алихан Лепшоков, Виктория Карпенко, «Сонъгы хабарлар». 2005 йылдынъ канътар айынынъ 12-синде алынган токтаска коьре, Россияда тислерин туьзетпеге льготалары бар болган аьдемлер республикамыздынъ стоматология поликлиникасында аьжетсизленмеге боладылар. Толы хабар бизим алдыдагы репортажда. Караша айынынъ 2-си карашай халкынынъ Тунъилуьв куьнине рас барып, республикадынъ тислерди эмлейтаган поликлиникасынынъ куллыкшылары льготалары болган аьдемлерди эмленуьвге шакырадылар. В соответствии с законом Карачаево-Черкесской Республики о мерах социальной поддержки реабилитированных лиц и о социальной поддержке отдельной категории ветеранов, имеющих право на бесплатный ремонт и изготовление зубных протезов, Это лица, пострадавшие от политических репрессий, ветераны труда, ветераны военной службы и труженики тыла. Мы будем рады видеть всех с поликлиники и оказать всестороннюю помощь в зубопротезировании. Ортопед боьлигининъ басшысы Алима Липшокова бизге былай хабарлады. В рамках льготного протезирования мы протезируем съёмными протезами, несъёмными. К несъёмным относятся штампованные коронки, литые конструкции, мостовидные и литые короночки. Если этого недостаточно, то используем индивидуальный подход, подбираем необходимую конструкцию для восстановления улыбки и жевательной функции. Саясат репрессияларга ушыраган аьдемлер, аьскершилик эм ис ветеранлары, тыл куллыкшылары паспортлары ман эм тийисли кагытлары ман келип, тийисли консультация алып, тыншаюв куьнлерден оьзге куьн сайын 7 саьаттен 17 саьатке дейим Горький атлы орам, 6 адрес пен республикадынъ стоматология поликлиникасына келмеге боладылар. Фарида Сидахметова, Алла Динаева, Али Бостанов, «Сонъгы хабарлар». Алдыда сизди куьн аьли акында билдируьвлер саклайдылар. А мен болсам, сиз бен тагы да бир юма аманласаман. Яхшылык пан калынъыз. Казан айдынъ 23-нши куьнинде Карашай-Шеркеш Республикасында куьн аралас. Черкесск каласында кеше авада 10 градус, куьндиз авада 24 градуска дейим йылы. Ногай муниципал районында шуваклы куьн. Эркин шахар поселогында кеше авада 14 градус, куьндизги авада 23 градуска дейим йылы.